Saptamini Phungo Scooty tei tengkar malkhong Thutaiwi lahar Patimung Bwrwi Langma Chokha Tiprasa sakdokuman ka Langma chonai Tiprasa ni pursai Patimung Telemura thanani bising khobjanai Bormura Assam Agartala thanglai soklaima lahar kotoro Sawaiman ka Jirania thanani bising khobjanai NIT Ramdual Parao tongnai Mongol Deborma tebini bihi Sumarani Deborma tini September tali 2014 salmari tongcholo Phungo Telemura tei sindrai amjio Bwrwi yong khajak bwa sajakmani jare bwa phunuglaina hanai thanglaimani aro bwa phunugui payai nogo kifli tongma jora Bormura hatai kotor thanglai soklaima laharo tanker malkhungbai Scooty Dadaksidak Thutaiwi Scooty nikolai thangka Sumarani Deborma tei marke sakdoku mankha Horbothnai brindi arok nogo oktomaro holaikha kangyamchini lukuro borok phaiye sakdoku manai Sumarani Deborma tei bini bwsaino Telemura bokhaste sakam nogo tubui phaika aroni Dr. Ojit Deborma ECG khlaimaya gulo Sumarani Deborma no thika hani sawi rekha yang thei thanai Sumarani Deborma ni bwsai Mongol Deborma tabukbo saknai jagui tongo bokhaste sakam nogo postmortem khlaimaya gulo tini tangsulo noknokni borrokni yago kiflei rejaknai Sumarani Deborma ni mangkathei yang babasa phasingtei Telemura thanani police rok a malkhungno kasuka hanai sawi mankha phung asiri siri lahar Patimung Bwrwi Langma chomani kottoma khnawi noknokni borrok khayok laijak khak mok laijak Telemura bokhaste sakam nogo kottoma manma yaglo noknokni borrok bahino khachike phailekha phablaikha কি পাওয়া গেছে Is dead. নাম ঠিক আছে নাম মোহাম্মদ জিজ্ঞাসা না তো This is a confirmed death. দাদা যিনি মারা গেছে উনি আপনার কি হয় আমার বউ বউ কি নাম সুমারানি আপনার নাম আপনারা বাড়ি কোনা নেই NIT জিরানিয়া হ্যাঁ কোন দিকে আইতে আসছিলেন ওই হলো ওই আমার এই তুই সিংরা হলো ওই দাদের এই জায়গার বাইক করিয়া বাড়ি করেছে বরমুড়া হ্যাঁ অ্যাক্সিডেন্টটা কোন জায়গাতে হয়েছে ওই বর্মরা হয়েছে কি গাড়ি আসছিল ওই টেলার গাড়ি মারছে আর কি তেলের গাড়িটা কোন দিকে আইতে আসছিল টেলার গাড়ি ওই যাইতেছে আপনারাও যাইতেছেন Khulumkajo tonono Radhakrishna Jewelry ni bakhakte oro offer sengi rijaka ti offer tongnai 28 September jara gold jewelry ni per gram of making charge tongnai 475 rupees off diamond jewelry o making charge tongnai 50% off te diamond shaka tongnai 5% off rupa te platinum o making charge tongnai 10% off te gemstone o MRP tongnai 10% off megala gidro tongo duita Royal Enfield Hunter bike te 100% exchange value money manai ekasam rang jago te money pai brum no shokat money manai tingi ju tono ko jago phai manjang na bagwe Radhakrishna Jewelry ni shuru mukha Usha Bazar Agartala Dharmanagar Bilonia Udaipur te Poro Central Agartala ju tono khulumka hambai